Hunnautang sungah nipi 15na Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 10, a neu 34 pan a lian 11 pan 1 ciang. Leitungah kilemna puak dinga hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Kilemna puak dingin hong pai hi loin namsau khah dingin hong pai ka hizaw hi. Bang hang hiam cih leh tapa le a pa, tanu le a nu, teeknu le monu, khat le khat kigal neihsak dingin hong pai ka hi hi. Mi khat galte pen ama innkuanpihte mah ahi ding hi. Kei sangin a nu ahih kei leh a pa a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo a, kei sangin a tapa ahih kei leh a tanu a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo hi. A singlamteh pua a, a nung hong zui lote in kei tawh kilawm kituak lo hi. Amah le amah a nuntakna a kihu nuam mi peuhmah in a nuntakna tanlawh ding a, keimah hangin a nuntakna a tanlawh mi peuhmah in nuntak taktak a ngah ding uh hi. No hong sangte in kei hong sang hi-in, kei hong sangte kei hong sawlpa a sang ahi hi. Mi khatpeuh in kamsang khat pen kamsang min tawh a san leh kamsang noptuamna ngah ding hi. Mi khatpeuh in midik khat pen midik min tawh a san leh midik noptuamna a ngah ding hi. A man takpi kong gen in ah, hih mite lakah a neu pen khat peuhpeuh keima nungzui ahih manin tuivot hai khat a suah peuhmah in noptuamna loin a om kei ding uh hi, a ci hi. Jesu in a nungzuite 12te thu hilhin a vaikhak khit ciangin amaute khua-ah thuhilh ding le thutangko dingin tua mun panin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.